Wah, anakku dapat nilai 100 di pelajaran melukis. Banguninnya harus lei. Buka jendelanya. Suruh dia mandi bareng bebek kesayangannya. Sarapannya sama telur. Kasih HP kesukaan. Ajak dia ke pantai. Bersihin jendelanya yang super duper kotor. Kasih coklat kesukaannya. Tiga aja kasihnya. Bersihin kamar dia yang super kotor. Kata si orang bengkelnya minimal makanya pokoknya intinya putus kudu ganti tapi 2.500.000 buat teh gitu. Jadi akhirnya kalau malam nggak pakai lampu, serem pakai lampu senja, lampu bak itu. Ada lampu normalnya enggak. Dan kamar mandinya juga. Pakai lampu jauh di batu terus mau di kota. Lampunya nggak jalan, lampunya rusak. Terus indikator bensinnya dia Malamnya ajak dia bakar marshmallow. Bensin jalan ya kak? Bensin mah jalan. Sambil lihat kembang api.